Amreng constituency ahempi jirikindeng arong along social worker mate abarim VDC chairman Borsing ing tilapen konmai ing hipi asupi mirmili ing tipi log charlie ningke hang pik mate kachepaduk pik ajok pining surihini ra ing korapho need asadlang ki piduna long mesen ang thek chepalong dun si karbiang long la pen jirikindeng ahawara phan nongme wan pilo la pen jirikindeng ahawar pen ke need asadlang ki undun cheng abang philo Lason si mirmili ing tipi alangli ke jirikindeng Don Bosco High School pensi metric asadlang chepa undun lo la pendet ke hojai achmal super 40 along charidun si surihini ra ing korap ho need asadlang mesen pen chepa undun lo pusi nang pachini dun Karbi Students Association Inglong Pho Jirikindeng Head Branch atum pen Hamren Regional Committee along Finance Secretary Tinku Hanse atum Mirmili ing tipi need asadlang ang thek mesen pu arjulong si tong se kopen ahem an humri damsi karbia poho pen archo damsi kewang jilanga ni ke claim ke dam jia long ke mesen jia phan ning pathedun halapu mirmili ing tipi pen kaning jepon ke non need asadlang aphan ke charlie bomb alang tung sitami kapor hi bang kang ton te de jia phan tham ton lapen itip ke tok dun pen sadlang along undun de det sidami uthot ke tok dun thu ji aphan bor iponang jiputa ning jepon da tum jirikindeng hawar bate tum karbiang long hawar pen tum dak jirikindeng tum bongso mirmili tipi alang li sambe kiniani nit asatlang ki undun pen tum ta ning karong tum karbilo charlia song pen sambe dak alang li tu hem nang humrisi tum kacho amai de konglo lasi isi message kipi tang tungo bang ke tum karbi ang long tum nit asatlang ki undun abang pu bate abang ki sambe jum olang lasi ansu se nit asatlang pa unduni phasi nilhin pen bang ke isi message ipilo lasi nit asatlang ke tum karbi ang long ki jum mo join nilo lasi ansu se satlang bang ki unduni phasi nili tum karbi lo charlie song ban isi message nang pilo nangli men ko sonik lo nili men ke mirmili tipi nangli labangso need exam ka chepa undun kon lo nangli ningarong pikloma ningarong lo satisfied lo ma satisfied lo kon lo nangli rank ke all india rank bang ke 1,18,839 lapan category rank bang ke 1,170 nangli labangso exam ke tokdon phan kon lo kisung nangli kani ni ri sung pikla depression da dikila ni ki pu dam ji bang ke non la ka pohia tim an sita me ning chi pa binang ne pohi purote unbek ji pu ka eta ning chi pa dunang ko la pen non ki bang ji tim an sita me aning ki hang ading le pachun ponji phan ni ri pen mane ni ri pen pachini pon la se pramsi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Turiram Ronghang Kusame nili sopi aphan thekser pu alang kidam tang admission hut karjulong pen alang li akirap thepi por alang li phanta churupar piklo alang li phan pustame non ki bang jelang stame arnam ansu se ahir jume pipidun bom lo na la son thak thak sini tuma korte dhondera pustame mirmili thekser pu alang li pustame nanga cherabdun thedungdo alang li phan pustame churupar piklo apen alang li phan pustame kiwang jelang pustame alang li phan pustame arnam hirjume pi bomlo na nang li sopi behek pen ko lo bang so school pen lo ka chale apang cheng don cheng ke behek pen ta dak jirindeng Don Bosco pen sipur hi alang li behek pen pustame tuition ke na ning han he athe tuition ke ne por pedam khapu se alang kai ta pu ni methang ni hem malong ne chibor i ji athe ne methang ka chibor i elo aki menai po kai ha behega ku benta alang salam bang ning jebe jirikindeng pen samsing ing ti karbing long life